ddiwrnod bendigedig. Hwff, mae'r haul yn boeth iawn. Dylen ni fod yn gwisgo het haul. Sgwn i os oes un yn y bag. Gallai byth a gwisgo hancesi ar 'y mhen. Be chi'n meddwl o'r het 'ma te? Na, nag y het yw hwn chwaith fe. Tambourine yw e. Ah, sombrero o'r diwedd. Het ar gyfer diwrnod heulog poeth. Perffaith! Wel, mae'r bag 'di rhoi sawl sypreis i fi heddi. O, mae gen i stori am rhywun yn cael sypreis. Stori am Twm y Twcan yn dod o hyd i rhywbeth annisgwyl iawn. Hoffech chi ei chlywed hi? Wi'n caru stori dda. Roedd hi'n ddiwrnod bendigedig ac roedd Twm y Twcan yn chwilio am ei ffrindiau. O'n nhw gyd i fod i gyfarfod ar y traeth i gael picnic a chwarae cuddio. Ond doedd neb 'na. Ble allen nhw fod? Aeth Twm i ben y goeden i weld yn well. Ond na, doedd dim golwg o'i ffrindiau yn unman. Hedfanodd Twm i lawr o'r goeden a cherddodd yn ddigalon ar hyd y traeth, gan gicio'r tywod. Be wna i nawr? meddyliodd. Galla i byth â chwarae cuddio ar ben fy hun. Dyw hynny ddim yn hwyl o gwbl. A dyw cicio pêl ddim yn hwyl chwaith pan does neb 'na i gicio hi nôl. Ond wrth redeg ar draws y traeth i nôl y bêl, tarodd troed Twm yn erbyn rhywbeth caled yn y tywod. Clec! O, aw, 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 aw! Roedd ei droed yn brifo. Beth yn y byd mawr a bach oedd hwnna? Drychodd Twm ar y peth yn llawn chwilfrydedd. Hmm, be alle fod? Aeth Twm ati i balu, ac wrth iddo glirio'r tywod i ffwrdd, gwelodd mai cist oedd yna. Tynnodd y gist yn ofalus mas o'r tywod. O, oedd hi'n drwm! Falle taw cist fôr-ladron oedd hi, yn llawn trysor gwerthfawr. Roedd Twm yn gyffro i gyd. Dechreuodd agor gaead y gist yn araf. Ww, beth oedd tu mewn, tybed? Estynnodd Twm ei adain yn ofalus i mewn i'r gist, a thynnu mas drwm! Wel, na sypreis! Roedd Twm wrth ei fodd. Oedd e'n dwlu drymio. Bang, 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 bang! O, am sŵn swnllyd soniarus oedd gan y drwm. Tybed os oedd rhywbeth arall yn y gist? Estynnodd Twm ei adain yn ofalus i mewn i'r gist yr ail dro, a thynnu mas trwmped! Roedd Twm wrth ei fodd. Roedd e'n dwlu ar sŵn trwmped. Du-du-du-du-du-du-du! Na chi sŵn swnllyd soniarus oedd gan y trwmped. Ond roedd rhywbeth arall yn y gist. Tybed beth oedd e? Estynnodd Twm ei adain yn ofalus i mewn i'r gist a thynnu mas. Ha? Rhywbeth doedd Twm erioed wedi weld o'r blaen. Ac roedd dau ohonyn nhw. Waw! Beth yn y byd mawr a bach oedden nhw? Doedd Twm ddim yn gallu chwythu nhw fel trwmped, a doedd e ddim yn gallu taro nhw fel drwm chwaith. Ond oedd e'n gallu hysgwyd nhw. Am sŵn arbennig, meddyliodd Twm, fel tonnau yn torri ar y traeth. Cha-cha-cha-cha! Dawnsiodd Twm ar hyd y traeth. Am hwyl! Roedd digon o offerynnau ganddo i ddechrau band. Ond mae angen mwy na un person mewn band, meddyliodd Twm. Doedd e ddim yn gallu chwarae'r holl offerynnau ar yr un pryd ar ben ei hun. O, treni bod ei ffrindiau ddim 'na i chwarae gyda fe. Yna, cafodd Twm syniad. Falle, petai e'n chwarae'r offerynnau mor uchel â phosib, byddai ffrindiau fe'n ei glywed. Dechreuodd Twm chwarae'r drwm. Yna, cododd y trwmped. Du, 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 du. Ac yn olaf, y... Wel, y pethau na oedd yn gwneud sŵn gwmws fel tonnau yn torri ar y traeth. Cha-cha-cha-cha! Yn sydyn reit, pwy ddath i'r golwg? Ond Iona'r iâr a Carian y cranc, gyda chlamp o fasged siopa lliwgar. Roedd Twm wrth ei fodd bod ei ffrindiau wedi cyrraedd, er ei bod ychydig bach yn hwyr. Sori bod ni'n hwyr, meddai Iona'r iâr. Ie, flin dyn ni, Ychwanegodd Carian y cranc. Ni wedi bod yn prynu bwyd ar gyfer y picnic. Yr eiliad honno, sylwodd Carian ar yr offerynnau rhyfedd. Maracas! gwaeddodd yn gyffro i gyd. Maracas? Atebodd Twm mewn penbleth. Maen nhw'n gwneud sŵn cha-cha-cha hyfryd sy'n gwneud i mi eisiau d-d-d-d-dawnsio! A dechreuodd Carian ddawnsio nôl a mlaen ar hyd y traeth. Mae gen i ddrwm hefyd, medde Twm, a thrwmped. Beth am ddechrau band? Carian ar y drymiau, Twm ar y maracas a Iona ar y trwmped. A dechreuodd y ffrindiau wneud miwsig gyda'i gilydd. Na chi fiwsig hyfryd. Beth am i ni gyfansoddi cân? meddai Iona. O, syniad gwych, meddai Twm. Ac aeth y tri ati'n syth. Yn dod dod o hyd i'r gist a'r holl offerynnau yn sypreis hyfryd i Twm. A chafodd y criw brynhawn a hanner yn cyfansoddi cân. Hoffech chi ei chlywed? Dyma hi. Beth sydd yn y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa? Beth sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld. Afal sy'n y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa. Afal sy'n y fasged siopa, rhywbeth neis i de. Beth sydd yn y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa? Beth sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld. Oren sy'n y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa. Oren sy'n y fasged siopa, rhywbeth neis i de. Beth sydd yn y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa? Beth sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld. Teisen sy'n y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa. Teisen sy'n y fasged siopa, rhywbeth neis i de. Beth sydd yn y fasged siopa, y fasged siopa, y fasged siopa? Beth sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni Wi'n caru canu, a wi'n caru dweud stori. Toodaloo am y tro!